Daiman kinakaipohan an madugong penitensya nga ni pagsulsulan ang mga nagibong kasaalan asin maipamati ang sinserong pagtubod sa mahal na Diyos. Ini ang pagirumdom ni Reverend Father Rex Arjona sa mga debotong nagpaplanong magpapako sa krus asin kulugan ang sadiri kasabay kan pag-obserbar kan Semana Santa. Sigun sa padi, bako tama ang pagtubod kan nagkapirang Romano Katoliko na mapapatawad ang mga kasaalan kan mga tawong nagpapapako o pigkukulugan ang mga sadiri. Pagduduon kan padi, ang pagkumpisal ang solomenteng katukdoan kan simbahang Katoliko nga ni mapatawad sa mga nagibong kasaalan, bako ang pagpapapako sa krus o ang pagkulog sa sadiri. Tama ba yung pagpapapako na yon? Anything that is harm to the body is actually bad. Ang ikalawa, sinasabi na natin doon, yung inaakala nila tama yung ginagawa nila morally, pero hindi pala. Kasi that's being self-righteous. Yung kanilang righteousness, yung kanilang sa tingin nila ay tama, yun ang pinaninindigan nila. Hindi naman nataliwas naman kay Kristo. So hindi siya tugma. Ang ikatlo, nakikita natin, nagiging bahagi siya ng cultural tourism o nababaling sa iba, yung dapat na focus natin ay yung kay Kristo. Ang mga Katolikong sinda Tatay Leo kan Barangay Baligang Kamalig Albay asin punong Barangay Basilia Capina kan Victory Village South sa Legazpi City, daiman gayong tubod sa mga pagpapako tuyong Holy Week. Delikado kay adaya ini sa salud nin tawo. Sa ibong kaini, pigrerespeto maninda ang pagtubod kan ibang deboto. Alagad kun sindaan hahaputon, mas maray mandaa ang pagpangadye o pagpabasa asin pagpakumpisal sa Semana Santa. Bilang kitang mga Katoliko, tungkulin natin na lalo na pag-araw kayo na Semana Santa, magurop-urop kita na tawantang oras na magurop-urop ka sa tuwing mga kasalanan, maghagan tawad sa Diyos. Para sa kuya, what kung madiskwidro sinda na matuluyan, iyon ang dai ko. Ang lang, so sabi kong mga di lang kitama. Sigun sa tagapagtaram, may iba pang paagi para makapagpenitensya arog kan mga sinabi ni Tatay Leo asin punong Barangay Capina na dai na kinakaipohan pa ang pagpapako sa krus. Ang una ay prayer. Ang ikalawa ay almsgiving, o pagbibigay tulong sa mahirap. At ang ikatlo ay fasting and abstinence. So, yun tatlong yun ang penitence na hinihingi sa atin. So, at sabi pa nga ni Jesus, when you do these things, itong tatlong to, siguraduhin nyo na hindi ito pakitang tao lamang, kundi pwede ngang doon ka gawin mo sa sekreto, sa loob ng iyong silid. At kung magpa-fasting ka, dapat hindi napapansin ng mga tao na nagpa-fast ka o gutom na gutom ka na. So yun nga yun . So baliktad talaga yung spectacle ng hindi lang yung pagpapapako pa, yung pag-ano pa sa sarili, paghahampak sa sarili. Laom na sana kan Diocese of Legazpi na lugod ano man na klase nin pagpepenitensya ang gibuhon kan mga deboto kan simbahang Katoliko, maging dayupot ini lalo na ang pagsulsol sa mga kasaalan bako dahil sa nasa pag-obserbar kan Semana Santa. Para sa mga baretang tatak Bicol, Antoinette Banta.